קענסט נעמען. הא? אה, ס'איז געבליבן דער כח פון די מדרשת. אינעווייניג אביסל. הנה, יקום מנוחה ונויה שקוראים קרעכץ לאיש ישראלי. זייער טייער. אוי. דער קרעכץ. מנוחה ונויה. דאס איז אזעלכע לשונות פון וואס מענטשן קרעכצן זיך אויס בשעת ס'גייט אריבער אויף זיי. דער הייליגער רבי האט דאך גערעדט אזויפיל פון שמחה, וואלט דאך א מענטש געקענט קלערן אז דאס איז א ענין פון עצבות, זאגט דער רבי ניין, יקר, ס'איז זייער טייער, ס'איז זייער חשוב, דאס וואס א מענטש נעמט דעם חיסרון זיינעם. ברכה, לעילוי נשמת, חיים יהודה לייב בן ר' נחום יצחק שמעון. דערפאר ס'איז געווען היינט אויכעט אז ס'איז דא היינט ביינאכט א יארצייט פון עפעס א ווייבל איך ווייס נישט וואס זי איז, די שרה אסתר בת רבקה דאכט זיך, שטייט דאכט זיך אין די זיי זענען עס מפרסם אין דעם ווי הייסט דער לוח מבשר ועומר, זי ליגט אין הר הזיתים, א קבר פון פאר 150 יאר צוריק, וואס דעמאלטס האט מען נישט געשריבן קיין שום שבחים אויף קיין קברים. וואס עס שטייט רבים נפקדו אצלה בזרע של קיימא. זי ליגט לעבן דעם לעלובער רעבן, די דריטע שורה פונעם גדר, די חלקת, אונטער די חלקת הנביאים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. כ'האב געשריבן א אימעיל, באקומען אימעיל, כ'וועל בודק זיין, קוק וועסטו זען, קוק דעם נאמען א רגע, האסט ביי דיר די אין די דאס האסטו א אימעיל? ניין. היינט ביינאכט איז די יארצייט, ב' חשון, האסט אויף דיר דעם מבשר ועומר פון היינט? און א שטיקעלע מאכן א ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. אמן. ס'האט די תורה ח', ס'האט תורה ח'. מתחבר זיין, נישט מתחבר זיין. די שוין. אברהם אבינו איז געווען. קען אפילו א רשע גמור. מכניע זיין. מזרחי. סעד לתומכו. האסט געטראפן דעם מבשר ואומר? ניין. איז דער יארצייט, ווייס איך דעם נאמען. מיילעך איז דארט אינדרויסן? זאג ער זאל יא. זיין אימעיל. ס'דאך דא אסאך וואס דארפן נפקד ווערן בזרע של קיימא, צווישן זיי איך ביי מיר אין משפחה, שמואל בן רבקה, חנה ליבע בת מלכה רבקה, אלע וואס דארפן נפקד ווערן בזרע של קיימא. אמן. כ'דענק נישט פונקט דעם נאמען, שרה אסתר בת רבקה קלעפ, כ'ווייס נישט ווער זי איז, וואס זי איז. כ'ווייס נישט ווער דאס איז, שטייט אז זי ליגט באגראבן אין לעבן חלקת הנביאים ביי די חלקת הרבנים. וואס ביי דעם דריטן שורה פונעם גדר דער וואס איז געווען דארטן קען נפקד ווערן בזרע של קיימא דארט. שטייט דארט אויפן קבר אהין שטייט רבים. אז אויך א סגולה פאר א שידוך. ווייס נישט ווייל יא ממילא קען מען דאך אויספועל'ן קען מען פרנסה אויכעט אז מ'דארף האבן פרנסה מ'דארף האבן פרנסה מ'דארף האבן קינדער קען מען שוין אלץ פועל'ן. זכותו יגן עלינו. דער הייליגער רבי. געברענגט מזונות דארף מען ברענגען טרינקען אויכעט, איז ברענגען טרינקען? ס'איז דא אין אה ווי פוט אין. ס'דא טרינקען? כבוד ראש חודש. יא בסדר קום אהער. האלא. ווי הייסט ער? שוקי. שוקי. כבוד ראש חודש. ס'דא א גאנצע סימן אין שולחן ערוך. אז ראש חודש דארף מען עסן. גודל מעלת סעודת ראש חודש. מארגן איז דא א גרויסע סעודה, אויך איז א סעודת ראש חודש, סעודת הודאה פאר ציפער. אה, מארגן איז דא א סעודה. No, you gone. You spoke, you go back. Yeah, it was a shadchan take care. רגע, אבל צריך לגנוב מחנני מהמשרד עוד קול. שים גם ג'וס. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. קען זיין מ'גייט באקומען א טאל דעזערט קען זיין. יא, עס איז דא מיט א יארצייט מיט א ראש חודש. אבער מען טאפט נישט מיט די דאטום. אה יא, אבער מסתמא עס גייט יעצט איינער, ס'גייט ווייטער. טאפט האט אסאך הגהות אויף אלעס. אה, האט הגהות דארט? תולדות זאב אין די הקדמה זיינע, דאכט זיך נישט אין די הקדמה, אין דעם שער בלאט. יא. ממש אין דעם שער. ברענגט ער אראפ וואס נאך א מענטש גיבט ארויס א ספר. נאך א ספר, וואס פעלט עס אויס? זאגט ער אז ס'איז דא א מדרש חזל, וידגו לרוב בקרב הארץ. וואס מיינט וידגו לרוב אז זיי וועלן זיין געבענטשט אזוי ווי דגים? איז דא א מדרש חזל, מה דגים אלו שבים, האבן א גאנצע ים פון וואסער, אבער דער טבע הדגים איז אז ס'טראפעט אריין א טראפן פון אויבן, טאנצן זיי ארויף צו כאפן דעם נייעם טראפן. כך בני ישראל, זיי האבן א ים, ים של תורה, ס'קומט א נייער טראפן, טאנצט מען ארויף צו עסן דעם נייעם טראפן. רבי זאב פראנק. אזוי שרייבט ער. געווען א גרויסער מתמיד רבי זאב. זיין ווייב האט אוועק געלייגט אונטער זיינע, פאר ער האט זיך געזעצט לערנען די בגדים וואס זי האט געוואלט אויסביגלען. זי האט געוואוסט אז ער זעצט זיך אוועק איז דאס אזוי זעכצן שעה הויבט ער זיך נישט אויף. זיך געקענט זעצן אינדערפרי נאך ותיקין און זיך אויפהייבן פאר די שקיעה גיין דאווענען. אין שול אדער אין שטוב? וואו האט ער געוואוינט? ווייס נישט. מסתבר אין שטוב. זענען מסתבר אין שטוב. געווען א גרויסער מתמיד, א מורא'דיגער מתמיד. איך שרייב דא, מיין איך געדענק מיין טאטע האט דערציילט מיר אזא געשמאקע, ווען געווען א אינגעלע מיין טאטע האט דאך שוין געוואוסט אז זיי זענען חסידים, זיידע איז דאך געווארן א חסיד. כ'האב פארהערט מיין טאטן אמאל און מיין טאטע האט נישט געדענקט אלעס. כ'האב געגעבן א קניפ אין באק אין פנים, זאגט ער אה איך פארשטיי, דו ביסט דאך א חסיד, ממילא קלערסטו טאמער דו האסט הנאה פון דעם לערנען איז עס א פגם אין לשמה, לערנסטו אן קיין געשמאק, פארגעסטו, זאג איך דיר ניין, וואס מער וועסטו הנאה האבן דאס איז די אמת'ע לשמה, וועסטו ממילא געדענקען. האט געוואוסט אז ער האט אייניקלעך חסידים. מיין טאטע האט געזאגט, ער איז געווען דא, זאגט אין ירושלים האט מען געזאגט אז אפשר אז אפילו געלט פון צום פסח. אזוי האט ער געזאגט. געווען באהאלטן. געווען באהאלטן. געווען א באהאלטענער מענטש. יא, צוויי קינדער זענען היינט ביידע ברסלב'ער, מנחם יצחק איז געווען א ברסלב'ער, א ליטווישער ברסלב'ער, א ברסלב'ער, בשעת מ'איז געזעצן שבעה, געווען גאר א אינטערעסאנטע מצב ביי די שבעה אונזערע, ס'איז געזעצן אלע ברידער פון מיין טאטן, וואס א חלק זענען שטארק ליטוויש, אלע אונזערע קינדער, גרויסע חלק זענען ממש ליטוויש ליטוויש. דיין זיידע איז געווארן א ברסלב'ער נאך אסאך קינדער שוין געווען. ניין, אבער ער האט נישט ער האט נישט מחנך געווען זיינע ער איז געווען אזא האלבע ליטווישע אויך. ער האט געזאגט אמאל איידער ר' משה קרעמער האט געזאגט ביי די ישיבה פאר משה פריינד אז מיין משה קרעמער האט זיך מגדל געווען ביי מיין זיידע, מיין משפחה אויך. זיי האבן געוואוינט אין קוממיות זיין טאטע. ער האט געזאגט אז ר' מנחם יצחק האט אים געזאגט אמאל אז איך האב חרטה וואס איך האב נישט צוגעשטופט מיינע קינדער אויף דעם ברסלב'ער וועג. איינע פון די הסברים איז געווען ווייל ער האט געזען דעמאלטס אין ברסלב'ער שול איז געווען דעמאלטס גרויסע סכנות, אסאך פראסטע מענטשן, האבן ליב די מדינה, האבן ליב די ציונות, האט מורא געהאט אז זיי וועלן פארקריכן אין ציונות, געווען א שטארקע קנאים איינער. יא, ברסלב'ער שול איז געווען א, רבי יצחק האט מיר אמאל געזאגט, ס'איז געווען א מערת פריצים. ס'איז געווען א פלאץ וואס איז געווען אזעלכע ליצנות דארטן, נישט געקענט אריינגיין דאווענען. כ'וויל נישט זאגן נעמען, ס'איז געווען גאנצע קבוצות פון אפאר נעמען וואס האבן איבערגעקערט די שול. איך געדענק נאך געווען א קינד אפילו, וואס דארט האט זיך געטון תשעה באב מיט די באבקעס. נישט געקענט זאגן קיין. מ'האט געריסן. איר נאמען איז שרה אסתר בת ר' אברהם. שרה אסתר בת ר' אברהם. אז דאס איז געווארן די פלאץ. ס'איז געווען ממש געווען געפערליך. צינדן א לעכט אדער? יא יא, צינדן ליכט אויכעט. שרה אסתר בת ר' אברהם, דאס איז איר נאמען פון די. רבי יצחק האט איבערגעדרייט די שול, פאוואלע פאוואלע, ביז ער האט געמאכט א סדר. די איינציגסטע מאל וואס האט נישט געקענט מצליח געווען אין פורים, פורים איז געווען גאר געפערליך, און די איינציגסטע מאל וואס רבי יצחק האט נישט געדאווענט אין א ברסלב'ער שול איז געווען פורים. מאכט א מנין ביי אים אין שטוב א תקופה. מאכט קולות אלעמאל, וואס ס'זאל דא זיין, ביז מ'האט מצליח געווען. דערפאר איז געווארן אזא קהילה אזא שטארקע. ממש א. ביינאכט אדער היינט בייטאג? און ביינאכט. בית בית דראש חודש. יא, מ'האט זיך מ'האט געמאכט א סדר. יא, דאס איז געווען א קבוצה פון פראסטע מענטשן, שבאבניקעס, ציונים, און עס האט גענומען צייט ביז ביז מ'האט געמאכט א סדר. אליהו סוכות, די ערשטע מאל איז אריינגעקומען אין ברסלב, ער האט געהאט אזא בלויע טלית. ניין, אין סנדלים. הא? סנדלים. שהכל נהיה בדברו? כן. אבער עס קוקט אויס ווי א דגל. דער דער טייטש האט נאך האט אים אנגעשריגן. אליהו סוכות. האט ער מסביר געווען שפעטער וואס איז דאס קנאות מיט ציונות, ער האט נישט געכאפט וואס דאס איז. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. No, but you missed the story. Gelbart's father took him. He went with him after. דער מסביר זיין. הא? ניין, דער בחור געלבארט. יא יא. אוריאל, זיין טאטע איז געגאנגען מיט אים, ער איז געווען א קליין קינד, ער איז געגאנגען מיט אים צום כותל, ער האט נישט ער האט נישט געקענט רעדן מיט אים ווייל ער קען נישט קיין ענגליש, און יארן שפעטער האט ער פארשטאנען אז אז דער רבי איז אייניקל, האט אים באגלייט פון די שול ביז אהין. ס'איז געווען ס'איז געווען א נחמה. אמן. שהכל. די אדמה. די אדמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. לא לגעת. מיין טאטע האט ליב געהאט אז מ'עסט. ער האט אויך ליב געהאט צו עסן. אז מ'עסט לכבוד נשמתו איז עס א גרויסע זאך. מיין טאטע האט זיך אוועקגעזעצט ביי אלע שמחות אין מזרח. אז אין זייט. איך האב אמאל געפרעגט פארוואס זיצסטו דארט אין מזרח? זאגט ער ווייל דא איז דא געשמאקע עסן. פארן חתן ברענגט מען אלע גוטע עסן. זאג איך אים דו שעמסט זיך נישט פאר מענטשן? זאגט ער דאס שטייט פון רמ"ק. טאמער א מענטש האט ליב עפעס צו עסן און ער שעמט זיך פון די מענטשן, הרי זה עובד עבודה זרה. א מענטש וויל עפעס עסן און ער שעמט זיך ווייל מענטשן קוקן, הרי זה עובד עבודה זרה. האט מיין טאטע געענטפערט. אני אתן לך מה שיש לי, אחי. קח. על חשבוני. אתה יודע כמה זה עולה? אני אביא לכם. מאך מאך ברכות אין די צוואה, אין די צוואה פון מיין טאטע, זעהן די לשון הצוואה. מיט דעם א קונטרס. גיב מיר די. געטראפן, מ'האט געטראפן אפאר צוואות, נישט די גאנצע. ס'פעלט אונז נאך אפאר. יא, מ'האט געדרוקט אביסל זאכן. אין איינע פון די פלעצער שרייבט ער. וואס וויל ער פון אונז? ער זאגט אז ער האט קיינמאל נישט געדארפט אנקומען צו אונז. יא. תפילתי ותקוותי לקל חי שבעולם הזה כל זמן חיותי לא אצטרך להיות סמוך על שולחן אחת מכם ולא אצפה לטרחכם עבורי והלוואי שאוכל אני בכח ובמוח להיות לכם לאב עד יומי האחרון אבל מאז והלאה פון די נשמה גייט ארויס פון גוף תדעו נאמנה בניי ובנותיי נכדיי ונכדותיי עד סוף כל הדורות שתחיו שאהיה מצפה בכיליון עיניים על כל מדמוד ותנועה הכי קטנה וקלה שתעשו למען נשמתי אשר על כן נא ונא לא לחסוך ולא להתעצל ויהיה חשוב בעיניכם הכל כגון לימוד משנה אחת אמירת מזמור אחד, נתינת פרוטה אחת, וכן הוספת חומרא ומנהג טוב וכדומה לעילוי נשמתי. כמו כן בשב ואל תעשה, וזהו העיקר, להימנע אפילו טיפה ממה שאינו ראוי שתיעשה. כשיעשה לעילוי נשמתי, אזי אתעדן ואתמוגג בנחת רוחני. ובזה תתנו בי חיל, שאשתדל משם בטובתכם אם אוכל. ס'איז גאר אינטערעסאנט אויכעט זיינע לשונות פון די צוואה. גאר אינטערעסאנט. נעם די שלושים די וואך. האט אנדערע כתבים? עפעס האט ער געשריבן? האט נישט אויפגעהערט צו שרייבן. איז וואס וואס פאר כתבים האט ער וואס? ער שרייבט אין די צוואה, דאס ער שרייבט אויכעט אפאר מאל אין די צוואות. אז מען זאל וויסן אז אלץ וואס ער האט געשריבן איז נישט ווייל ער האט געהאט א מחשבה צו עס דרוקן, עס מפיץ זיין, נאר ער האט עס געשריבן וועגן צוויי סיבות. די ערשטע זאך איז אז דאס ברענגט חשק, ווייל א מענטש ווען ער שרייבט א חידוש, איז מיר זענען נישט אין די מדריגה צו שפירן אז נדברו יראי השם ויקשב השם וישמע ויכתב ספר. א מענטש שרייבט עס איבער זעט ער אז ס'איז דא תוצאות פון זיין לערנען, גיט אים עס א חשק. און ווייטער זאגט ער אפאר מאל, איך בין נענש געווארן מיט א עונש של שכחה, טאמער שרייב איך נישט פארגעס איך אלצדינג, מילא שרייב איך. זאגט ער אבער טאמער איר וועט זען אז ס'איז דארטן דא נאכדעם וואס כ'האב שוין געשריבן אז ס'איז דא גוטע זאכן דארטן, טאמער איר וועט זען אז ס'איז דא גוטע זאכן דארטן, און איר קלערט אז איר קענט עס מפיץ זיין, גיב איך רשות איר זאלט טון מיט דעם וואס איר ווילט. און ער פלעגט שרייבן אויכעט אויף די גליונות, כמעט אלע ספרים אין שטוב, בייבל, ש"ס, חומש, ראשונים, רמב"ם, איז פול מיט הגהות, פול פול, אלע, פון אלע זייטן, פול מיט הגהות, צעטעלעך, גרויסע צעטלעך, קליינע צעטלעך, ער האט געהאט א דאס, געהאט אויכעט, ער האט געשריבן נאך אלע, און ער בעט פון אלע, ער זאגט דאס זאגט ער יא, איך בעט פון מיינע אלע קינדער, אייניקלעך און אור אייניקלעך, זאלן זיי וואס מער לערנען די זאכן וואס איך האב געשריבן, ווייל מיט דעם וועלן זיי מיר מזכה זיין צו מקיים זיין ושיננתם לבניך אפילו לאחר פטירתי. ער זאגט פאר פאר אנדערע מענטשן זאגט ער ווייס איך נישט אויב ער דארף עס מפרסם זיין, זאגט ער דריי סיבות, די ערשטע זאך טאמער ער איז א גרעסערע מענטש פון מיר, איז דאך אלס וואס איך שרייב איז שטותים פאר אים, און טאמער ער איז א קלענערע מענטש פון מיר, וועט ער דאך ממילא נישט פארשטיין וואס איך שרייב. און טאמער ער איז אין מיין מדריגה, זאגט ער וואס זאל איך אים געבן אזוי מן המוכן, זאל ער האבן, וועט ער אליין צוקומען צו מיר. דאס איז מיין טאטע. דאס איז ממש אזוי וואס ער ארויסגעגעבן האט ארויסגעגעבן. סהדי במרומים, רשמתי רק בעבורי בעצמי היות ונענשתי בשכחה, אשר על כן עת לעשות לה' הוא. ולא היתה כוונתי להוציא סגולותי לעם סגולה, כי חשבתי דרכי, שלפני מי שגדול ממני דברי פשוטים המה לו, לפני מי שקטן ממני ממילא לא ישיג עומקם. לבני גילי למה לי להתאים להם מן המוכן, שיעמלו, יגעו בתורה, אוי אז יאיר להם, ירגישו נעימות התורה שיש. אמנם כן, זאת אבקש מכם בני נכדי, נא ונא רצוני חזק מאוד, שאתם כן תעמלו בדברי, דבר גדול ודבר קטן להתמיד בהם, להתייגע עליהם להבינם, ואז תזכה נשמתי בזה לקיים מצוות ששיננתי לבניך, גם אחרי שכבר אהיה חופשי מן המצוות וירבו זכויותי. ואין אומרים לפני המת אלא דבריו של מת, זאגט ער ואתם, אויב איר וועט עס טון, מעלה אני עליכם שכר אם אקבל רשות. אויב מ'וועט מיר לאזן לעבן וועל איך טון פאר אייך. נאר אינטערעסאנט. די צוואות וואס מ'האט געטראפן איז זייער אינטערעסאנט. אנדערע האבן געקלערט מיר טרעפן צוואות פון כל מיני קנאישע זאכן. מ'קען זיין ס'איז דא נאך דריי צוואות פאר דעם. א' ב' ג'. גארנישט. ס'איז אזוי שטארק אז ס'איז דא איין צוואה וואס איך האב נישט געשריבן דעם ערשטע חלק. ער האט עס געשריבן נאכדעם וואס ער איז געווען ביי זיין טאטנ'ס קבר. שרייבט ער דארט אפאר ווערטער איבער די עניינים פון עניינים אישיים וואס איז אריבערגעגאנגען דעמאלטס אין די משפחה. און וואס האט צוגעברענגט כל מיני שלעכטע הרגשות צווישן אים מיט זיין טאטן. און אויכעט בכלל וואס האט געהאלטן אז ס'דא פירצות אין זיי, ער שרייבט דארט מיין טאטע ליגט דא איצטער אין קבר, ער שרייבט עס כאילו לעבן זיין קבר דארט, און איך שפיר אז ער וואלט געוואלט ארויסגיין פון קבר און מוחה זיין אויף אפאר פירצות וואס איז דא אין זיין משפחה, אבער ער קען שוין גארנישט טון. זיי האבן זיך מתבונן געווען אז. איך וויל צוקומען צו א פלאץ אז מיינע קינדער זאלן נישט האבן קיין קפידות אויף מיר, זאל נישט זיין די זאך וואס איז אריבערגיין דארט. איך האב נישט געוואלט שרייבן אלס איך האב נאר געשריבן אפאר פינטעלעך. שרייבט ער אזא מורא'דיגע לשון, התבוננתי והרגשתי בגנות ורעת הדבר כשיש בליבו של בן על אביו, כל שכן אחרי מותו, דאז הלא אהיה צריך לדידכו. שתזכו בתיקוני ועלייתי בראות השלים, זאלט עוסק זיין מיט מיר מיט די גאנצע רצון צו מיר וועלן העלפן. שרייבט ער אזוי, אשר על כן, אם פגעתי בכם פעם במשך חיי עלי חלד, אם במישרין, וגם אפילו בעקיפין, שהרי כמה בושות היו לכם מזה בעצמו שאני הוא אביכם. אבקש סליחתכם, נא ונא תמחלו לי בלב שלם, והגידו ביחד ליד קברי באוזני עדים נאמנים בזה הלשון, אבינו הרינו מוחלים לך מחילה גמורה בלב שלם, וכשם שאנו מוחלים לך מלמטה, כך ימחלו לך בבית דין של מעלה, וחס ושלום שתענש על ידינו, לך בשלום, תנוח בשלום. תעמוד לגורלך לקץ הימים, אביכם, אוהבכם ורוצה רק בטובכם לנצח. ס'איז דא, שרייבט ער עס אפילו נאכדעם וואס ער האט געזאגט אז ס'דא פירצות אין די משפחה, זיין טאטע האט געפאסט ער זאל אריינשרייבן אויב ער וויל. די איינציגסטע זאך איז נאר וואס האט מען געזען, לימוד משנה אחת, אמירת מזמור אחד, נתינת פרוטה אחת, הוספת חומרא מנהג טוב, און שב ואל תעשה דאס דער עיקר להימנע אפילו בטיפה ממה שאינו ראוי שתיעשה. טוט עס לעילוי נשמתי און דאס דאס וועט מיר העלפן. דא אין א ביים יארצייט פון רבי לוי יצחק זעה איך ממש נישט ביים יארצייט ביי די פטירה. יום הפטירה פון רבי לוי יצחק. שרייבט ער יום פטירת מורינו דאס איז די ערשטע צוואה וואס מיר האבן געטראפן. ס'איז דא דריי פארדעם. אינטערעסאנט אויכעט תשמ"ט אז דעמאלטס געווען א אינגערמאן פון אפאר און פערציג יאר. יום פטירת מורינו הנאמן, ממשיך שלשוליתא דבית רבי, דמן שמיא מנו ליה להיות המוסר דבר הננמ"ך לדור אחרון, הוא הרב הצדיק וכו' רבי יצחק בענדער זצ"ל, נתתי אל ליבי להתחרט על מה שכתבתי בנוסח צוואה בסעיף ב'. מיר האבן נישט די צוואה ווייס איך נישט וואס דארטן שטייט, קוקט אויס אזוי ווי דארטן האט ער געשריבן. וואס מען זאל שרייבן אויף זיין קבר אדער אזעלכע זאכן. רצוני בכאן לבקש מבניי ויועצי חלציי וכל הרוצים בטובתי, שהיות וידעתי נאמנה פחיתותי ושפלותי,. ואינני כותב זאת בלשון ענווה כלל, ובאמת שבכדי להאמין לי היה ראוי לפרט חטאי, ברם אסור למהוי וחציף כמאמרם ז"ל, טאר נישט זאגן חטאים ברבים, אשר על כן אני מבקש ומתחנן שלא לומר ולא לכתוב עלי שום שבח כלל וכלל לא, בכדי שלא להוסיף חס ושלום צער לנשמתי בעלמא דקשוט. ודי לו להעלובה זו במה שתצטער עבור עוונותי המרובים. אוי יא, השם הטוב יכפר בעדי. והרוצה באמת לעשות טובה לנפש רוח נשמה שלי, שיאמר נא דבר תורה משמי, מאלו שימצאו רשומים עלי גליוני הספרים שלי. ס'איז דא א אינטערעסאנטע מאמענט, ווייל ער איז געווען בחייו האט מען געקלערט אז ס'איז אן אנדער סארט מציאות אין די זאך. שפעטער תש"נ נאך אלע תעניתים האט געפאסט גאנץ שובבים האט ער געפאסט אלע תעניתים קענט אמאל פאסטן גאנץ שובבים ממש נאר האט געהאט א ברית זאגט ער ההתבוננות סוף ימי השובבים נתתי אל ליבי שאחר כל התעניות דלותי ואין בי מעש ועוד נשארו קשורים בשקי כל התאוות רחמנא ליצלן ליקוטי מוהר"ן תורה י'. בחיל ורעדה אחזתני בעשותי חשבון נפשי, זאגט ער ממילא לא נשאר לי תקוה טובה בעלמא דקשוט, אלא זכותא דיוצאי חלצי שיחיו וברא מזכה הרבה. ובכן, בקשתי שטוחה לפניכם נא ונא, מאוד אופה גופי עבורכם בעולם הזה, געטון פאר אייך אסאך בגוף, רחמו עלי ושלמו לי טובה, הרבו עבור נשמתי העלובה תורה, תפילה, מצוות ומעשים טובים. דא לייגט ער צו ובקשתי להתפלל עבורי בתור שליח ציבור כל י"ב חודש, אפילו דער חודש השתים עשרה, להגן עלי בזה ממשפט דגיהנום, ואל תחושו כי לא אתם עושים אותי כרשע. יא, אלא המציאות היא כן בעוונותי. און שרייבט בסוגריים, אם אזכה לתשובה שלימה עד יום מותי אשנה זאת. איך פארלאז זיך אז איך וועל טון תשובה שלימה וועט דאך ווערט יא אלץ שוין געווען א רשע. וגם קדיש אחד תמשיכו לומר עבורי בכל יום כל ימי חייכם. כך נהגתי גם אני בתר אמי זצ"ל. דעו שכתבתי זאת בעת דמעות נטפו מעיני. האט איבערגעלאזט אינטערעסאנטע שטיקלעך וואס איין קדיש א גאנץ לעבן און ער האט געוואלט מ'זאל דאווענען אפילו דעם צוועלפטן חודש אויכעט דאס איז א זאך וואס טוט נישט אזוי יא ער שרייבט אליין אז טאמער תשובה טון וועט ער עס זיכער תשובה אפילו אויף זיינע מחשבות. וועט דאס אלץ זיין לעילוי נשמתו. וואס ער האט אויף קבלה אויכעט האט ער געלערנט? קבלה איז זיכער דא אין אפאר פלעצער. געהערט פון אים אליין, איך האב געהערט פון יעקב מאיר שעכטער, איך האב געהערט פון אלע וואס האבן, ער האט אריינגעטון די קבלה אין ברסלב. ר' יעקב מאיר האט ער האט עס געמאכט, ער האט עס אריינגעשלעפט. ער האט געשטעלט דארט שערי שמים? יא, בערל, בערל, איך שרייב עס דא אויכעט. בערל אויערבאך האט געוואלט עפענען א גאנצע קבוצה און ער באהאנדלט איז געווען ביי אים אין שטוב, ער איז געווען דער מגיד שיעור, האט ער מכבד געווען ר' יעקב מאיר צום סוף, ר' יעקב מאיר איז געווען עלטער פון אים, זאל ער הייסן דער ראש חבורה. שפעטער אין אהבת שלום איז אויך געווען אפאר גוטע יארן, ביז ער האט זיך צוהאנדלט מיט דעם ברסלב'ער זאך. מיט זיין מיט נתן שפירא האט ער געמאכט א חברותא אין מרתף פון ברסלב אלע ערב שבת. געווען א איש איש מעש, געטון און געטון און געטון און געטון. ער האט נישט גערעדט קיין סאך, דאס איז געווען די מעלה זיינע, ער האט געטון. ער האט אפילו נישט געפאדערט פון זיינע קינדער בחייו קיין שום זאך. מען האט געוואוסט אין די ענינים פון די לבושי ירושלמי, דאס איז געווען די איינציגסטע זאך מ'קען זאגן וואס ער האט געפאדערט. ממש האט ער געוואלט שטארק אז מ'זאל גיין אנגעטון ירושלמי, ער וואלט געוואלט, ער וואלט זיך געפרייט ווען מיר גייען אלע מיט קאפטענעס מיט ווייסע הויזן, האט זיך ממש ליב געהאט ווען זיינע, האט קיינמאל נישט, קיינמאל נישט, נאך א גאנצע לעבן, ער האט אמאל געווען דא אין נקודה טובה האט ער גערעדט וועגן דעם, געדענקסט? סא ס'דא א ווידיאו, איינער האט עס אראפגעכאפט, מ'זעט ווי ער רעדט וועגן דעם, וועגן די מלבושי ירושלמי. זאג א גאנצע לעבן, איך געדענק נישט א זאך, איך האב קיינמאל נישט געכאפט קיין פאטש פון אים נאר איינמאל. א גאנצע באלאגאן מיט די קינדער פון ר' בערלאך דא אונטן האט זיך געשלאגן, האט זיך געהארגעט. עס איז געווען א באלאגאן מיט די טאטע איז ארויפגעקומען אין שול שרייען אז ער אויך קען מען זיך שלאגן מיט די קינדער האט ער געגעבן א פאטש. עס איז געווען גענוג ער האט געגעבן א קוק אן אזוי מיט זיינע אויגן. ער האט געקענט געבן א שריי פרא אדם! עס איז געווען די מערגסטע וואס ער האט געקענט געבן. מצד שני האט מען געזען זיין ערנסטקייט. דאס איז א מעשה ביי מיר, ס'איז אביסל אפשר נישט אזוי שיין צו דערציילן, אבער ס'איז וידוי דברים ברבים. ס'איז א מעשה, א מעשה שהיה ביי מיר. איך בין געווען א אינגעלע פון צען יאר. איך האב זיך דערוואוסט פון אלע עניינים הלכות נשים. איך האב גענומען א ספר, איך האב איבערגעגעבן פאר א צווייטע קינד. ווייסט, קינדער האבן ליב, מען טרעפט א זאך, יענער קינד איז געלאפן צו זיין מאמע, און זיין מאמע איז געלאפן צו מיין מאמע, ס'איז געווארן א איבערקערעניש. מיין טאטע האט מיר אויפגענומען אין די ווייבער שול פון נייטן שול. האט זיך געזעצט מיט מיר מיט א פענע, מיט א בלאט, און ער הייבט מיר אן צו שרייבן, ווער זענען דיינע חברים? איך הייב אים אן צו אויסרעכענען, דעם נאמען, דעם נאמען, דעם נאמען. גאנצע, ער ענדיגט די אריכות, וואס טוסטו מיט דעם, וואס טוסטו מיט דעם, וועם שפילסט זיך מיט דעם, ביז אזוי קומען צו איינע פון די חברים וואס מיט אים האב איך גערעדט וועגן די עניינים, און אנשטאט צו רעדן האט גארנישט גערעדט. האט אנגעהויבן צו וויינען אזוי ווי א קליין קינד. איז ביי מיר דאס געווען, איך בין געווארן פארלוירן אינגאנצן. ער איז געזעצן און געוויינט, קיינער נישט געווען, א פארמאכטע ווייבער שול, ער האט געוויינט און האט געוויינט, און ער זאגט מיר, וואס דארפסטו קריכן אין עניינים וואס איז נישט נוגע צו דיר? ס'איז געווען גענוג פאר מיר אויף א גאנצן לעבן די זאך. ער שרייבט דאך דער רמז, איך שטייט נישט ארויסשרייבן, אבער ער האט נאך אפאר קינדער, אז ער האט געוואלט עפעס, ס'איז בנפשו, פשוט געוויינט. ס'איז א אנדער סארט געט, ער פלעגט, האט זיך אוועקגעשטעלט פאר די קינדער, זיי טיילמאל, די קינדער האבן געשפירט אז ער איז מיט זיי, דאס האט דאס האט ער קונה געווען. איך האב געלערנט אין זיבן תלמוד תורה'ס, מ'האט מיר געווארפן פון אלע פלעצער, זיך געהארגעט מיט אלע מלמדים, זיי קומען האבן טענות די מלמדים, איר ווייסט נישט וואס ער רעדט, ער איז גערעכט. ס'איז געווען אזא זאך אז זאל מיר אנשרייען, דער מלמד שרייט דיר אן. דו ביסט גערעכט, ער ווייסט וואס ער רעדט. חוץ פון פסיכאלאגיש דא, ווייסט אנדערע קענען האבן טענות אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע וועג. מיט אלע קינדער אזוי געטון. ער פלעגט אלעמאל זאגן פאר די מגידי שיעורים, די מלמדים, די משגיחים, איך מיש זיך נישט אין די רוחניות פון מיינע קינדער, איך פארשטיי נישט אין חינוך, איך מיש זיך נישט אין זיי. די איינציגסטע זאך וואס איך טו, אז איך וויין פארן אייבערשטן זאלן זיי מצליח זיין. וואס האט ער געטון באמת? איינער איז געקומען זאגן ביי די ישיבה אז ער האט אים געטראפן אמאל ביים קבר פון של"ה, ער איז געווען דארט איבער דריי שעה, און געהאלטן אין איין וויינען ביי די תפילה פון של"ה אויף די קינדער. וואס האט ער געטון? געשטאנען ביים קבר פון של"ה הקדוש און געוויינט איבער דריי שעה, איבערגעחזרט איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. א למעשה'דיגע זאך, היינט קען רעדן, מ'פייניגט זיך אזוי מיט חינוך פון קינדער מיט מצליח זיין. א מענטש קלערט, ער פארשטייט, ער ווייסט, ער האט אזוי טון, ער האט אזוי טון. ער האט געזאגט, איך פארשטיי נישט אין חינוך. מיט די קינדער האט ער געגעבן א הרגשה, אה, איז בסדר, טו דיינס. ער פלעגט אלעמאל זאגן, מ'דארף נישט קיין ישיבות, מ'דארף נישט קיין חדרים. אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזא זאך. זיצן און לערנען אליין. נישט אלע קענען, דארף מען האבן חדרים פאר זיך. אבער געב זיך א עצה אליין. עס דיין אן קיין ישיבה אן קיין חדר וועסטו מצליח זיין מער. אבער זיצן און לערנען, זיי נישט קיין בטלן. ער איז געווען אזוי, דאס איז געווען זיין מהות. מיר קענען אריינגיין אין די נקודה וואס מיר לערנען. לעילוי נשמת, רבי יצחק בענדער פלעגט זאגן אז מען לערנט ליקוטי מוהר"ן איז אויך לעילוי נשמה, אזוי ווי משניות. מיר זענען אין תורה ח', אין ערשטן חלק, אויסגעקליבן די תורה אויף די קומענדיגע צוויי חדשים, היינט זענען מיר אין חשוון, איצטער איז דער בין השמשות ממש פון תשרי מיט חשוון, יא ס'ענדיגט זיך ל' תשרי, ס'הייבט זיך אן א' חשוון, ס'ענדיגט זיך דער חודש, קענסט נעמען, קענסט נעמען, יואלי, נעם, נעם, נעם צושפרייט, יא, ס'איז געמאכט געווארן אויף זיכוי הרבים. ווער ס'קען, ווער, ווען ער קען, זאל לערנען די משניות, זאגן לעילוי נשמת עפעס, וויפיל מען קען. ס'איז א הכנה אויף חנוכה, חודש חשוון מיט כסלו, פון ס'אריינגיין א תשרי, א ראש השנה, מיט עשרת ימי תשובה, מיט א יום הכיפורים, מיט א סוכות, הושענא רבה, שמחת תורה. שוין אין חודש חשוון איצטער, פרשת נח. הנה, יקר גנוחה ונויה שקורין קרעכץ מאיש ישראלי, כי הוא שלימות החסרונות, דאס וואס א מענטש בשעת ס'גייט אריבער אויף אים א שווערקייט, אנשטאט צו זיך מייאש זיין, אנשטאט צו צובראכן ווערן, אנשטאט צו אנטלויפן צו עשו ווי דער רבי זאגט שפעטער, ס'איז דא אויכעט א כח פון עשו, רשעים הדוברים על צדיק עשו בגאווה ובוז מאין מקבלים מהם הרוח להשלים החיסרון, זאגט דער רבי סעיף ג' אך דע שיש רב דקליפה והוא בחינת עשו, כמו שכתוב בעשו יש לי רב והוא בחינת אלופי עשו. רבי, מורי, אלופים, מיודעי, אלופי עשו, האלפי חכמה, זיי האבן אויכעט זייערע כוחות. כמו שתרגם אונקלוס, רב רבי עשו, ס'איז א רב דקליפה. ומהם מקבלים הרשעים הרוח, וואס דאס רופט זיך זיכער זאגט דער רבי בחינת רוח הטומאה, שטייט רוח הטומאה אעביר מן הארץ, איז א לשון הפסוק. פסוק אין זכריה מ'וועט אוועקנעמען די רוח הטומאה איז דא רוח הטומאה דער סוד פון רוח שערה שטייט אין תהילים אפאר מאל כמו שכתוב הן אחי הן עשו אחי איש שעיר ס'איז רוח שערה ועל כן הרוח שלהם גדול ותקיף לפי שעה כמו רוח שערה שהוא גדול בשעתו דעריבער קען מען זיך נישט מתגרה זיין אין אים כל צורריו יפיח בהם ער האט א כח הרוח יפיח דייקא שמתגבר עליהם מבחינת רוח פיו שהוא גדול בשעתו זאלסט וויסן אך שאין לו קיום כלל עס האט נישט קיין קיום דער רוח ולבסוף כלה ונאבד. לשון הזוהר איז דא, מסער גופיה ונשמתיה, תיקוני זוהר שטייט, די רוח שערה איז מסער, ס'מאכט א חורבן, א תל עולם, א תוהו ובוהו פון דעם גוף מיט די נשמה זיינע, כמו שכתוב, משלם לשונאיו אל פניו להאבידו, ער גיט זיי, אבער צום סוף איז להאבידו. משלם איז לשון שלימות החסרון. דער אייבערשטער גיט די רשעים די חסרונות זייערע, ער ממלא זיי חסרונות, שנמשך לו, אריכות הרוח, ס'איז אל פניו, פניו איז דער רוח, הכרת פניהם ענתה בם, דאס איז דער חותם, חותם איז דער רוח, ויפח באפיו נשמת חיים, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, אבער צום סוף זאלסטו וויסן אך הוא להאבידו, כי אף שהוא גדול לפי שעה, בסוף נאבד, דאס איז ארך אפיים לרשעים, ס'איז דא א רוח נשימה, פון א ארך אפיים וואס איז מאריך אף, אבער צום סוף איז גבי דיליה, דאס איז א לשון אין בראשית רבה, דער אייבערשטער איז מאריך אף, ער לאזט די רשעים מצליח זיין, משלם אל פניו, ער גיט זיי השלמת הרוח, אבער צום סוף ווערט להאבידו, כי אף לפי שעה הרוח גדול ותקיף בחינת מאריך אפיה, אך לסוף גבי דיליה, דעריבער איז כלל ישראל רופן זיך עניה סוערה, זיי זענען עניים איצטער. כי הם עכשיו תחת ממשלת עשו איש שעיר וואס ער איז דער רוח שערה. אבער דא איינער וואס ער איז דבוק בצדיקים, ער נעמט א רוח חיים פון די צדיקים, פון די רב דקדושה. ווי אזוי? זאגט דער רבי דורך א קרעכץ. ס'איז זיכער דאס האט מען גערעדט. א מענטש ווען ער גייט אריבער שווערקייטן, יסורים מיט עגמת נפש, האט ער גלייך א מורא'דיגע נסיון צו משלים זיין זיין חיסרון דורך עשו. וואס השלמת החיסרון פון עשו איז די סוד פון לילית מיט סמך מם. ער ווערט מחובר צו לילית מיט סמך מם. סמך מם איז עשו, שטייט אז דער עשו איז רוכב על לילית, און זענען משלים זיינע חסרונות. פארקערט נאך אויכעט, על פניו קוקט עס אויס אזוי ווי ער האט מער הנאה פון די צדיקים. על פניו קען מען זען די רשעים זענען מער מצליח. און דער אייבערשטער זאגט ביסט גערעכט, איך וועל דיר ווייזן, משלם לשונאיו על פניו, אויף די וועלט אסאך מאל אסאך יארן, אסאך מאל ווייניג יארן, אבער אויף די וועלט קען אויסקוקן אסאך מאל רשע וטוב לו צדיק ורע לו, ס'קוקט אויס אז זיי זענען מצליח די רשעים, ס'איז דא א רוח שערה און ס'איז גדול בשעתו, אבער ס'איז אסאך גרעסער פון דעם רוח פון די צדיקים, און דאס איז דער ענין וואס מ'האט גערעדט דא נעכטן, נעכטן יענע וואך. די אלע השלמות החסרונות פון תאוות עולם הזה. א מענטש ווען ער גייט אריין אין א צובראכנקייט, דער רבי זאגט אין אנדערע תורות אין ליקוטי מוהר"ן, פארפאלט ער גלייך בסמ"ך מ"ם תלילות, און ער שפירט דארטן א תענוג, בפרט אין גילוי עריות. גילוי עריות איז א שם כולל פון אלע תאוות עולם הזה. גילוי עריות איז בעצם דאך גילוי עריות אליין במחשבה, בראייה, בשמיעה, בריחה, בדיבור, במעשה חס ושלום, אלע בחינות פון גילוי עריות האט אין זיך א מורא'דיגע מתיקות, ס'האט א מתיקות וואס די מתיקות איז א רוח סערה הגדול בשעתו, דער רבי זאגט דעם לשון ס'איז גדול בשעתו און ס'איז חזק ותקיף, און די זעלבע זאך די אלע זאכן וואס ס'ברענגט צו צו גילוי עריות. דאס האט מען גערעדט אסאך מאל, די אלע התמכרויות וואס א מענטש ווערט פארקויפט, בפרט ווען א מענטש גייט אוועק פון זיין דעת, צו דאס אלקעהאל, צו דאס סמים, דראגס, דאס איז א, דאס איז ממלא דעם חיסרון, א מענטש שפירט אז ער שפירט א מילוי החיסרון. קומסט צו א מענטש און דו זאגסט אים, נע, ס'איז גארנישט דמיונות, זאגט ער דיר, גוט, בלייב דו ביי דיינע דמיונות און לאמיר גיין מיט מיינע, איך האב הנאה פון דעם. און ער איז גערעכט. ס'איז אים ממלא זיין חיסרון. ס'פילט אים אן זיין חיסרון. אבער דער רבי זאגט זאלסט וויסן זיין. הא? ער זאגט ער זאגט אז איך האב אלע מיינע הצטרכות תה וקאווע. אזוי שרייבט ער ווען ער איז גירוש אין נעמרוב. מ'האט אים גענומען אין תפיסה. ניין, ווען ער איז געגאנגען ווען אין נערמרוב, נעמרוב. אלע מיינע הצטרכות זענען תה וקאווע. יא. ניין, מען מיינט נישט געווען משועבד. אט אזוי, דאס דער עיקר ווארט איז דער ווארט דער שעבוד. אן קיין ספק, איך זאג אלעמאל דא בשעת איך רעד ארום, איך מאך עס עקסטער אזוי אבער דער הייליגער רבי האט געזאגט אמאל, ס'פעלט אונז תאוות מ'דארף נאך א תאווה, אויף סיגאריעס. ס'פעלט אונז תאוות מ'דארף נאך א תאווה. און דאס און דאס איז געווען איינע פון די מחשבות וואס דער רבי האט געוואלט מ'זאל זיך מ'זאל זיך איינגעוואוינען נישט צו רייכערן ווייל ס'איז מבטל תורה ותפילה, זאגט דער רבי ווייל בשעת מ'ווערט צוגעבונדן צו דעם, און מען האט עס נישט, קען מען נישט דאווענען, קען מען נישט לערנען, מען קען ווערן א, מען קען ווערן א גוי. א מענטש קען מחלל שבת זיין, א מענטש קען זיין א גנב, ווייל ער איז שוין צוגעבונדן צו א זאך און ער קען זיך נישט איינהאלטן. אן קיין ספק אז ס'איז דא אין דעם כל מיני מדריגות, ס'איז דא כל מיני חומרות, און וואס מיר ווייסן, ווי דער רבי האט גערעדט שארף באריכות אויף דעם ענין פון אלקאהאל, פון וויין, פון וואדקע, און דאס געווען מער אין אוקריינע, און די זעלבע זאך היינט מיט די גאנצע זאך פון די סמים. ווייל מען זעט ארויסעט אז דאס ברענגט ארויסעט חורבנות ממש, בפרט אין סמים וואס מען זעט ארויסעט אז ס'איז דא מאלן וואס די סמים הרג'ט א מענטש, עס הרג'ט א מענטשן בגשמיות אויכעט, ס'איז דאך אזא סארט זאך וואס א מענטש דארף גיין נאכער צו שווערערע און צו נאך שווערערע ביז ס'הרג'ט אים אוועק, מען האט שוין גערעדט אסאך מאל אז אפילו א מענטש זאל זאגן אז ס'הרג'ט אים נישט, און אפילו א מענטש זאל זאגן אז ער איז א מורא'דיגער בעל כח, און ביי אים וועט עס נישט צוברענגען צו קיין ערגערע, ס'קען זיין ער איז גערעכט, לאמיר זאגן אז ער איז גערעכט, אז ער איז א עקסטערער בעל כח, און ס'איז דא אזעלכע מענטשן אויף די וועלט וואס זיי קענען זיך קאנטראלירן, זיי קענען זאגן ניין, מיר וועלן נעמען נאר פונקטליך וויפיל מיר ווייסן אז ס'איז די גרינגע, און נאר ווען מיר ווילן, ס'קען זיין. אבער ס'איז דא אין דעם א ענין פון א רבים. דו קענסט זיין אליין כשלעצמך אפשר ביסטו גערעכט, אבער דו קענסט דאך נישט מחליט זיין דיינע החלטות אליין, ווייל דו ביסט מיט נאך מענטשן, און נעמסט אחריות אז אנדערע מענטשן וועלן אויכעט זיין אזוי ווי דיר, אז זיי וועלן קענען זיך קאנטראלירן שטענדיג און קענען נעמען נאר וויפיל זיי ווילן און נאר ווען זיי ווילן. אפשר דורך דיר רחמנא ליצלן וועט ארויסקומען אז ס'וועט זיין באלד א אינגערמאן וואס וועט זיך דארפן אפגט'ן פון זיין ווייב און זיינע קינדער, זיין א חורבן פון א שטוב, און עס קומען מן השמים אין הימל וועט מען דיר זאגן האלא דו ביסט עס, איך בין עס, וואס בין איך, ווייל דו האסט אים געגעבן, דו ביסט געווען צוזאמען מיט אים, דו האסט זיך געקענט איינהאלטן נעמען נאר ווען דו ווילסט און ווי אזוי דו ווילסט, און ער האט נישט געקענט שוין. דאס איז א מורא'דיגע, דאס איז א ענין פון א לא פלוג וואס חזל האבן מגלה געווען, מען דארף האבן אחריות פון א ציבור, דעריבער זאג איך, טאמער איינער חלילה וחס ליגט דארטן אינעווייניג, לכל הפחות צוויי תנאים. שעם זיך מיט דעם און ווייס אז דו ביסט קראנק, ממילא וועסטו עס נישט מאכן ברבים, ממילא וועסטו עס נישט וועלן מאכן מיט א ציבור. יא. בדרך כלל איינע פון די תאוות אין די עניינים איז דאך צוזאמען מאכן מיט חברים צוזאמען. נישט אליין, טרינקען צוזאמען, רייכערן צוזאמען, שמעקן צוזאמען, איינער גיט דאך דעם צווייטן, דאס איז דאס די געשמאק פון די תאווה, און דאס וויל דער יצר הרע, ווייל דאס ברענגט ארויס א חורבן. ביסטו קראנק? קען זיין, ס'דא קראנקע מענטשן אין שפיטאל, מען גיט זיי אויך סמים. ס'דא שווערע מענטשן קראנקע מיט מחלות, מען גיט זיי סמים נאכאנאנד כדי צו בארואיגן זייערע יסורים. דעריבער וואס? וועט מען זאגן אז דאס איז א דרך לרבים? זיכער נישט. חוץ פון דעם וואס מ'האט שוין גערעדט דעמאלטס אינעווייניג ר' משה פיינשטיין האט א גאנצער בריוו וואס ס'קען נאר קען שוין זיין אז ס'איז עפעס אויסגעהאלטן עכט על פי הלכה אז ס'איז א דבר אסור לויט וואס ער שרייבט. אבער. מיר רעדן מער די רוחניות'דיגער פן, די רוחניות'דיגער חלק, אז דער הייליגער רבי זאגט דא האסט חסרונות, די חסרונות פייניגט דיר, די חסרונות מוטשעט דיר, די חסרונות ווילן דיר דערפטר'ן, זיי ווילן דיר דערהרג'נען, קומט די סטרא אחרא, קומט עשיו, און ער זאגט דיר קום איך האב א וועג פאר דיר, איך קען דיר ממלא זיין די חסרונות, און איך קען דיר עס ממלא זיין מיט א רוח סערה הגדול בשעתו. קום, וועסט הנאה האבן, וועסט פליען אין די הימלען, וועסט זיך שפירן גוט. און ס'קען זיין ער איז גערעכט, ער האט דיר וואס צו באווייזן, ס'איז משלם לשונאיו אל פניו. ס'דאווענט זיך בעסער, ס'לערנט זיך בעסער, קענסט זיך מתגבר זיין אויפן יצר הרע אויכעט אפשר בעסער, ס'קען זיין. אבער זאלסט וויסן זיין, זאגט דער רבי דעם לשון, אין לו קיום. ס'איז גדול ותקיף לפי שעה, אך שאין לו קיום כלל, ולסוף כלה ונאבד ומסער גופו ונשמתו. דאס איז א לשון וואס מ'קען נאר זאגן די וואס זענען נכשל געווארן אין די זאכן בקביעות, כמעט ביי יעדן איינעם קען מען דאס זען ממש. ס'איז מסער גופו ונשמתו, ס'איז בסוף כלה ונאבד, ס'איז אין לו קיום כלל. קיינער וואקערט זיך נישט מיט דיר אז אויף די מינוט ביסטו אין א גוטן מצב. אויף די מינוט קען זיין דיין מח האט זיך געעפנט, דיין הארץ האט זיך געעפנט, דו שפירסט און דו זעסט, און ער איז גערעכט אויכעט, ער זעט זאכן וואס אנדערע זעען נישט, ער שפירט זאכן וואס אנדערע זעען נישט, ער איז מער פרייליך אין די מינוט, ער איז מער קלאר אין די מינוט, אלץ איז אמת. אבער ס'איז עשיו, ס'איז גדול ותקיף בשעתו, אין לו קיום כלל. צום סוף רחמנא ליצלן כלה ונאבד, און ס'איז מסער גופו ונשמתו. מצד שני, גיי אויפן רבינ'ס וועג. דער הייליגער רבי זאגט איך וויל דיר ראטעווען. איך וויל דיר נישט לאזן בלייבן אין דיינע חסרונות. איך וויל דיר צוברענגען צו השלמת החסרונות. יעדער איינער אין זיין חסרון אוואו ער איז, צו דער חסרון מיט זיך אליין, בגוף, צו דער חסרון מיט די נשמה, צו דער חסרון מיט די ווייב, דער חסרון מיט די קינדער, דער חסרון מיט דיין טאטע מאמע, מיט דיינע ברידער און שוועסטער, דער חסרון איז מיט דיינע מחשבות, מיט ספיקות אין אמונה, יעדער איינער האט מורא'דיגע חסרונות וואס ס'גייט אריבער אויף אים און ס'פייניגט אים און ס'מוטשעט אים, קומט דער הייליגער רבי דא אין די תורה ח', ערשטן חלק אין ליקוטי מוהר"ן, תורה פון חנוכה, און דער רבי זאגט דיר, קרעכץ זשע אויס! געוויין זיך איין צו האבן א אמת'ע קרעכץ. ווי זאגט מען אויף ענגליש א קרעכץ? ס'איז דא אזא זאך? הא? דער רבי רופט עס אן גנוחה, נוה, קרעכץ, אנחה. ווי? סיי? סיי. סיי. אין אמעריקע ווייסט מען נאכנישט ווי מ'זאגט אויף ענגליש. קרעכץ. קרעכצט נישט אין אמעריקע? א גוי קען נישט ניין, דאס איז א גוי קען נישט קרעכצען. ביי זיין השלמת החסרונות איז אזוי וויאזוי זאגט מען אויף עברית? ער וויל משלים חסרון נעמט ער עפעס א שאס זאגט ער. וואס איז קרעכצען? ער פארשטייט נישט וואס דאס מיינט זאגט ער. ווי זאגט מען אויף עברית א ערליכע איד? אה? יהודי כשר. דאס איז ערליך איד אויף עברית איז יהודי כשר. ערליך איז כשרות. ס'איז נישטא, ס'איז נישטא אויף גוי'איש קען זיין השלמת החסרונות פון א קרעכץ. יא, אבער ער ערקלערט די טאס אז עס האט נאר א טעות געהאט. אויב האט ער זאגט ער א טעות געהאט, ווייל כשרות, כשרות, כשר איז ערליך. כשר, כשר איז ערליך. ס'איז דא אסאך ערליכע אידן אויף עברית. אסאך, אסאך. אבער. א ענין פון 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 השלמת החסרונות, יעדע סעקונדע מיט א נייעס. דער הייליגער רבי מגלה מורא'דיגע טיפע זאכן אין דעם. ר' נחמן ביאור הליקוטים מ'וועט דאך לערנען בעז ה די זאכן אינעווייניג צום סוף די תורה איז דא ס'איז דא דא א ספר פון ווי הייסט דאס ראשית חכמה? דער רבי ברענגט אראפ גם, רבי נתן זאגט אזוי, גם דיבר אז. ווען דער רבי האט גערעדט די תורה האט ער דעמאלטס גערעדט מענין שתים עשרה שעות היום ושתים עשרה שעות הלילה שיש בהם שנים עשר צירופי הוויה, און מיר ווייסן דאך אז ס'איז דא 12 מיר דארפן דאכט זיך שער היראה, דאכט זיך אז ס'איז שער היראה פרק י', איך גלייב דער טשערינער רב צייכנט דאס צו אויכעט אין. שער היראה סוף פרק י'. דער רבי האט געוואלט מ'זאל לערנען אסאך ראשית חכמה. שטייט אזוי געשריבן. סוף פרק י'. אין ראשית חכמה ברענגט ער אראפ די זאך, ס'הייסט ס'דא יעדע יעדע טאג האט 24 שעה, און די 24 שעה ווערט צוטיילט אויף 12 שעות פון בייטאג 12 שעות פון ביינאכט, און יעדע שעה איז אנטקעגן א צירוף פון א הוויה. ס'איז דא 12 צירופי הוויה, דאס איז היינט ראש חודש האט מען געזאגט, שטייט אין בני יששכר האט מען אינזינען ביי ברוך אתה ה' מקדש ישראל וראשי חדשים י' ק' ו' ק', היינטיגער צירוף איז ודבש היום הזה השם. א ברסלב'ער מעג מכוון זיין? יא. קוק אין דעם פסוק פארוואס נישט? נישט קיין כוונות. איז ברענגט ער דארט ברענגט אראפ דער טשערינער רב ברענגט ער די זאך אז די י' ק' ו' ק' איז דער שורש פון יעדע שעה. יעדע שעה איז שולט א נייע י' ק' ו' ק' אויף די גאנצע בריאה. איצט אז מיר ווייסן, יא, ס'איז דא א מושג וואס ס'רופט זיך אז יעדע שעה ווערט צוטיילט אויף חלקים. די איינציגסטע פלאץ אוואו מיר קומען צו צו דעם איז ביי בשעת מ'איז מכריז ראש חודש א חודש, דער מולד וועט זיין די און די שעה, כך וכך חלקים. וואס איז די חלקים? יעדע שעה ווערט צוטיילט אויף ת' ת' ר' פ' חלקים. ת' ר' פ'. ווארום ר' נחמן ברענגט אראפ אין ביאור הליקוטים אז דאס איז די סוד פון חרון אף. ס'איז שטייט אין חזל אז דער אייבישטער כביכול ווען ער ווערט אין כעס כי רגע באפו, ס'איז דא א רגע וואס ס'קען זיין א חרון אף. און בלעם האט געוואלט כאפן דעם רגע פון דעם רגע פון חרון אף, ווייל אף איז די אותיות א' פ', א' פ' איז 1080, ווייל א' איז 1000, דאס איז חרון אף, ת' ת' ר' איז 1000, דאס איז די סוד פון אף, ת' ת' ר' פ' איז אף, אף חלקים. דאס ברענגט אראפ דא דער דער ראשית חכמה, ונחזור לענינינו. יוצא לנו מזה שמענישים אותו על חטא רן, מ'דארף תשובה טון ערב ובוקר, מבקר חולים, צדקה, זאגט ער אזוי, ועוד מעניין הפגם הנוגע לימים הוא, שפירשו המפרשים, עס ווערט געברענגט אין פרדס פון רמק און נאך פלעצער, שבי"ב שעות היום והלילה מתגלגלים י"ב צירופי הוויה, בכל שעה צירוף אחר, ואם חס ושלום פוגם הוא פוגם באותה הוויה המתגלגלת באותה שעה. דאס מיינט אל תמרוד באדוניך איז דא א לשון פון די מבי"ט, ווייל דער אייבישטער אליין איז דאך שולט יעדע שעה, און ביסט פוגם אין די שעה ביסטו פוגם אין די שעה וואס דער אייבישטער איז משפיע חיות. און דער רמק ברענגט אראפ דארטן אין פרדס, שער כ"א, כי יש ת' ת' ר' פ' חלקים בשעה, אין יעדע שעה איז דא ת' ת' ר' חלקים, וכנגדם שם ב"ן, און אין די ת' ת' ר' פ' חלקים איז דא יעדע פיר חלקים איז א י' ק' ו' ק', המתגלגל בצירופו וניקודו איז באלפי ביתא ת' ת' ר' פ' צירופים, ואמר שת' ת' ר' פ' חלקים אלו שבשעה הם ת' ת' ר' פ' נשימות שאדם מנשים, ועל כל נשימה ונשימה יש אות משם בן ד' הנותן בו חיות הנשימה ההיא. ס'איז דא יעדע נשימה ונשימה איז א נייע י' ק' ו' ק'. יעדע רוח חיים וואס א מענטש נעמט אריין אין זיך, ער מאכט, ס'איז א י' ק' ו' ק'. דאס איז פיר חלקים פון די ת' ת' ר' פ' חלקים. יעדע פיר חלקים איז נאך א הוויה. ועל כל נשימה ונשימה יש בו אות משם בן ד' הנותן בו חיות הנשימה. דאס איז על כל מוצא פי השם יחיה אדם. כל מוצא פי איז י' ק' ו' ק' און פון דעם איז יחיה אדם. וכיוון שהשם יתברך הוא הנותן הנשימה והחיים, ראוי שיהיו כל נשימותיו לעבודת הבורא, ולזו כיוונו רבותינו ז"ל בבראשית רבה בפסוק כל הנשמה תהלל יה זאגט רב לוי בשם רב חנינא על כל נשימה ונשימה שהוא נושם צריך לקלס להקדוש ברוך הוא שנאמר כל הנשמה תהלל יה. מסתבר אז דאס איז איינע פון די טיפע הסברים וואס דער רבי האט געזאגט אויף זיך, אז ער איז צוגעקומען צו אזא כח פון התחדשות, אז ס'גייט נישט ארויס פון אים קיין נשימה אן קיין קיין הבל פה, אן קיין התחדשות. ס'איז ווייל דער רבי איז צוגעקומען צו א פלאץ וואס יעדע נשימה איז א נייע הוויה. יעדע נשימה איז געווען י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק', אלע ד' חלקים פון הוויה, יעדע חלק פון די ת' ת' ר' פ' חלקים. ווען א מענטש ווייסט פון דעם, איז ער ממתיק דינים. ר' נחמן, דאך זיין אינעווייניג בעזר השם ביאור הליקוטים, מאכט א גרויסע אריכות אויף די נקודה. איז דער רבי ווען ער האט געענדיגט רעדן פון די תורה ח', שבת חנוכה תקס"ג, פאר 210 יאר צוריק, האט דער רבי גערעדט פון דעם דיבר אז בענין שתים עשרה שעות היום ושתים עשרה שעות הלילה, שיש בהם שנים עשר צירופי הוויה בכל שעה יש צירוף אחר, וכל שעה נחלקת לת' ת' ר' פ' חלקים, וכל חלק וחלק מת' ת' ר' פ' חלקים יש בו גם כן צירוף השם. אלע חלק איז י' ק' ו' ק', יעדע חלק איז א אות, יעדע פיר חלקים איז א הוויה. וכל זה הוא בחינת רוח החיים שבדופק, דאס איז די רוח החיים וואס די דפיקת הלב ברענגט ארויס פון א מענטשן נאך א רוח החיים, נאך א רוח החיים. זאגט ר' נתן ולא זכיתי לשמוע ביאור ענין זה היטב, גם שכחתי קצת מזה והמשכילים יבינו. ר' נתן האט עס אונז געברענגט און ער שרייבט עס ארויס סוף די תורה ח', ממש די פון די לעצטע שטיקלעך פון די תורה ח'. וואס וויל ער אונז ארויסברענגען פון דא? די סוד פון התחדשות, דאס וויסן זיין, ריכטיג ביסט אין א חיסרון, און ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס די חיסרון דיינער איז איצטער, גשמיות'דיגע חסרונות, רוחניות'דיגע חסרונות, גיב זיך אכטונג פון עשו, אנטלויף נישט צו די השלמת החסרונות וואס עשו דער רב דקליפה וויל דיר געבן, ס'דא אין דעם אסאך בחינות, ווייס אז דו ביסט אין א סכנה. מצד שני זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א רוח הצדיק, ס'איז דא א גן עדן, ווי דער רבי רעדט ארום אין די תורה, וואס איז תורה מיט תפילה, וואס דער צדיק איז מחבר תורה מיט תפילה צוזאמען, דער עדן איז תפילה און דער גן איז תורה, דער צדיק וויל דיר משפיע זיין זאלסט ווערן ריין פון דיין רע, און ער וויל דיר מחבר זיין צו דעם שורש פון דיינע ד' יסודות וואס דאס איז דער הוויה, דאס איז אש רוח מים עפר וואס דו ביסט אויסגעמישט מיט דעם, יעדער מענטש איז אויסגעמישט מיט אש רוח מים עפר, און דיין אש רוח מים עפר ווי דער רבי רעדט אראפ אין תורה ס"ו אין צווייטן חלק, תורה ס"ז אין צווייטן חלק, איז דער שורש פון זיי איז דער הוויה, דער י' ק' ו' ק', וואס דאס איז די צירופים פון די ת' ת' ר' פ' חלקים וואס איז דא אין יעדע שעה, דער צדיק וויל דיר מחבר זיין צו די ריכטיגע אלופים, ווער נישט מחובר צו די אלופי עשו, ווער מחובר צו די אלופי יעקב, יעקב מיט עשו שלאגן זיך ארום די גאנצע צייט, יעקב זאגט יש לי רוב, עשו זאגט אויכעט יש לי רוב, עשו האט אויכעט א רוב. גיי נישט צו עשו'ס רוב, גיי נישט צו די אלופי עשו, גיי נישט צו די השלמת החסרונות פון די תענוגי עולם הזה, אפילו עס זעט דיר אויסעט אז די השלמת החסרונות פון תענוגי עולם הזה זענען שטארק, גדול ותקיף, געדענק אז ס'איז נאר לפי שעה. אפילו בשעת דו געפינסט זיך אין אזא שרעקליכער חיסרון זאלסטו וויסן און גלייבן, אין יעדע נשימה וואס דו גיבסט ארויסעט, ווערסטו מחובר צו א נייער אות פון א נייע הוויה. ווייסט וואס דאס מיינט? ס'איז נישט די זעלבע ווי פריער. אלץ וואס איז געווען ביז איצטער קען נשתנה ווערן. יעדע ד' נשימות דיינע קענסטו ווערן א נייער מענטש. נאך א נשימה, און נאך א נשימה, נאך א נשימה, און נאך א נשימה, דו ביסט אין א נייע הוויה. זיי זיך מחבר צו דעם, אנדערע זאגן רבי לייזער בערלאנד מיט זיינע נשימות אלעמאל זיך מחבר, ס'איז א נייע הוויה, וואס איז געווען איז געווען, דער עיקר פון איצטער אן, ריכטיג, ליגסט אונטער דעם עשו, ליגסט אונטער די סטרא אחרא, ליגסט אונטער די טינופת, דו ביסט אין א שרעקליכער מצב, דו ביסט אין שרעקליכע חסרונות, אנטלויף נישט צו תענוגי עולם הזה בפרט פון גילוי עריות. דאס איז כולל אלע סארט תאוות, אין זוהר, אין תיקוני זוהר שטייט, קבלה ספרים, גילוי עריות מיינט נישט דווקא גילוי עריות, גילוי עריות איז א שם כולל אויף אלע דברים האסורים, אפילו דברים המותרים, אפילו דברים של רשות, וואס טאמער ס'איז נישט, נעמט זיך נישט פון דעם יעקב אבינו, ס'נעמט זיך נישט פון די תורת אמת, ס'נעמט זיך נישט פון דעם גן עדן, איז דאס גיהנום. א מענטש קען זיין אויף די וועלט אין א גיהנום, א מענטש קען זיין אויף די וועלט אין א גן עדן. כל שכן לאחר מאה ועשרים, אויף די וועלט אויכעט. דאס זאגט דער רבי אין סעיף ז', הענין כמו שכתוב בתיקוני זוהר, גן דאורייתא, כי התורה נקראת גן, ונשמות ישראל המעיינים ומבינים בהתורה הם העשבים והדשאים דאתרביאו בגן. ומאין הם גדלים? מהמעיין דחכמה, מעיין גניב, וואס דאס איז דער איידעם, דאס איז די תפילה. דו קענסט זוכה זיין אז יעדע פיר חלקים פון די תתר"פ חלקים פון יעדע שעה ווערסטו א נייער מענטש. קוק נישט אן אז די וועלט איז איין גרויסע צרה, איין לאנגע צרה, און דאס איז דאס, איך בין שוין אין די טינופת, איך בין שוין אין די סטרא אחרא, איך בין שוין אין די חסרונות. קען זיין ביסט געווען ביז איצטער דארטן, אבער דו ווייסט אז יעדע שעה איז א נייע הוויה, דו ווייסט אז יעדע שעה ווערט צוטיילט אויף תתר"פ חלקים, און יעדע פיר חלקים איז א נייע הוויה, ווייסט אז יעדע נשימה וואס דו גיבסט אריין א נשימה קענסטו נתקשר ווערן צו א נייע חיות, ווי אזוי וועסטו עס מאכן? די ערשטע זאך זאלסטו וויסן זיין אז ס'איז דא א צדיק, וואס דער גאנצער רוח החיים פון דעם צדיק איז פון דעם גן עדן, וואס דער גן עדן איז תורה מיט תפילה, און זיי זיך מחבר צו דעם צדיק. אנשטאט צו לויפן צו עשו וואס ער וויל דיר געבן דעם גן עדן אויף די וועלט וואס דאס איז כולו גיהנום, אפילו עס קוקט אויס א גן עדן, ער זאגט דיר קום, פאראדייז! איך גיב דיר א גן עדן אויף די וועלט, פאראדייז אויף ענגליש איז גן עדן זאגן זיי, ס'איז דא מלונות, ס'רופט זיך פאראדייז, קום איך וועל דיר נעמען, ס'איז דא אזעלכע פלעצער אין האוואי, זיי זאגן דארט איז דער גן עדן, דאס איז דער פאראדייז שבעולם הזה, איך וועל דיר נעמען אין גן עדן אויף די וועלט, אזעלכע שיינע נופים אין האנאלולו, אין איך ווייס, איך וועל דיר ווייזן באנאנאט, איך וועל דיר ווייזן חופי ים, לאס וועגאס, אדער בן יהודה פון ירושלים, אדער אפילו אין מאה שערים, היינט דארף מען נישט גיין אין אנדערע פלעצער, היינט רחמנא ליצלן מיט א מיט א קליין קאמפיוטער, מיט א אייפאון, מיט א בלעקבערי, מיט וואסערע כלי משחית זאל נאר זיין אן קיין סינון, אין א רגע ביסטו אין די גאנצע וועלט. אין איין קוועטש, אין איין קוועטש פון א קנעפל, דאס איז מדבר העמים, קען א מענטש אנקומען אין אלע טינופות שבכל העולם כולו. דאס, קום, איך גיב דיר דעם גן עדן אויף די וועלט, איך גיב דיר דעם פאראדייז אויף די וועלט. זאגט ער, קען זיין ביסט גערעכט, עשו האט א פאראדייז, עשו האט א גן עדן, ער האט א רוח סערה, ס'איז משלם אל פניו, דער אייבשטער איז משלים זיינע חסרונות, אבער ס'איז להאבידו, ס'איז בסוף מסער גופו ונשמתו, רחמנא ליצלן, אין לו קיום כלל, בסוף כלה ונאבד, אבער טאמער וועסט מחובר ווערן צו די צדיקים, צו דעם הייליגן רבי'ן ר' נחמן, צו די הייליגע צדיקים, און וועסט נעמען קרעכצן. בשעת ס'איז דא חסרונות, וועסט זיך דרייען אויף די וועלט און אריינברענגען אין זיך אזא בושה, און אזא עגמת נפש, און אזא ווייטאג, ביז ס'זאל געבן א גיי ארויס א קרעכץ, אזוי זאגט דער רבי תורה ק"ח, לשבר את ליבו בקרבו, להתבייש בעצמו, דאס איז לשונות פון רבי'ן, מאכסטו א חתך, אנשטאט צו מכוון זיין כוונות פון חתך, וואס איז גימטריא רוח רוח, אזוי זאגט דער אר"י הקדוש, דאס איז כוונות על פי קבלה מיינט עס וואס ס'מיינט, שמות הקדושים והטהורים וואס ס'ווערט גימטריא חתך, ס'ווערט גימטריא פ' א' י', ס'ווערט גימטריא פותח את ידך די ראשי תיבות סופי תיבות, וואס דאס איז משלים די חסרונות פון א מענטש בגשמיות וברוחניות, משביע לכל חי רצון, זאגט דער הייליגער רבי קום איך וועל דיר געבן א נייע משביע, משביע גימטריא חתך, פותח את ידך סופי תיבות חתך, די ראשי תיבות איז פ' א' י' הוויה אדני. יעדע שעה איז דא א נייע הוויה אדני, יעדע פיר חלקים פון די תתר"פ חלקים איז דא א נייע הוויה אדני, ווילסטו מחובר ווערן צו דעם? מיט דיין אטעמען, מיט דיין נשימה, מיט דיין רוח רוח. אז דו ווערסט צובראכן און ס'ווערט א מצב פון אוי טאטע וואס וועט זיין, וואס האסטו געמאכט איצטער? רוח רוח. האסט אריינגעשלעפט א רוח, האסט ארויסגעשלומען א רוח, ווי צוויי מאל רוח גימטריא חתך, ביסטו זיך חותך פון די טומאה, ביסט זיך חותך פון דעם אחור באחור, ביסט זיך מקשר צו דעם פנים בפנים, ווערסט מחובר צו דעם נייעם הוויה אדני, דאס וועט דיר משלים זיין דיינע חסרונות, והנה כשמתענך ממשיך רוח החיים אל החיסרון שמתענך עליו ומשלים אותו, גלייב אין די ווערטער, גיב א טשאנס ר' נחמנ'ן, גיי אריין לערן די תורה, תורה ח' אין ליקוטי מוהר"ן, לערן דורך קיצור ליקוטי מוהר"ן אויף תורה ח', לערן דורך אלע ליקוטי עצות פון תורה ח', לערן דורך אלע ליקוטי הלכות, עס איז דא הלכות פסח, ס'דא נאך פיר הלכות אין ליקוטי הלכות אויף תורה ח', נעם תפילה ח' אין ערשטן חלק ליקוטי תפילה, זאג עס דורך אסאך מאל, הייב אן צו ארבעטן אויף דעם, מיר וועלן ארבעטן אויף דעם בעזר השם צוויי חדשים, חשוון, כסלו, ביז חנוכה, כדי מכניע זיין די יוונים, ממשיך זיין דעם ראיתי מנורת זהב, ממשיך זיין דעם סוד פון מנורת זהב. און דער רבי ברענגט דעם פסוק צום סוף, וואס זכריה הנביא האט געזען, און ער פרעגט אים מה אני רואה, ואומר אל המלאך מה אלו, ויען לא בחיל ולא בכח, כי אם ברוחי אמר ה' צבקות, גיי נישט צו חיל, גיי נישט צו כח, גיי נישט צו דעם רוח סערה הגדול בשעתו, גיי נישט צו קיין אלקעהאל, גיי נישט צו קיין סמים, גיי נישט צו קיין דראגס, גיי נישט צו קיין גילוי עריות, גיי נישט צו דעם יצר הרע, גיי נישט, ער איז מציע גוטע הצעות, אנטלויף נישט צו אים, דאס איז א רוח סערה הגדול בשעתו. כה אמר ה' מארבע הרוחות בואי הרוח כי על ידי התורה והתפילה מבררים הטוב מן הרע שזה מראה כל המנורה און על ידי זה זוכה לרוח החיים על ידי זה נשלם כל החסרונות לא בחיל לא בכח כי אם ברוחי אמר ה' צבקות מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור אפילו דער הר הגדול, כל המונעים העומדים לפניו כהר, זאגט דער רבי אין סוף סעיף ח', אלע מניעות וואס שטייען אקעגן דיר אזוי ווי א בארג, א מענטש זעט אזעלכע שוועריקייטן, א יצר הרע ווי א בארג, יצר הרע דומה לצדיקים כהר, תאוות, מידות רעות, שוועריקייטן פון פרנסה, שוועריקייטן פון שלום בית, פון טרעפן א שידוך, שוועריקייטן פון מחנך זיין קינדער, ס'איז בערג, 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 א מענטש זאגט ווי וועל איך קענען זיך מתגבר זיין אויף אזעלכע בערג, זאגט דער רבי, כל המונעים העומדים לפניו כהר, כולם יתבטלו על ידי בחינת הרוח חיים. כולל די רוח סערה. אלעס, אלעס וועט בטל ווערן, הרחב פיך ואמלאהו זאגט דער רבי, דורך דעם וואס דו וועסט עוסק זיין, אוועק גיין פון דעם קוצר רוח, גיי אוועק פון דעם קצר רוח, גיי אריין אין אריכות הרוח, קרעכץ זיך אויסעט, שממשיכים על ידי אנחה להשלים החיסרון, איז ויתן לך משאלות לבך, הרחב פיך ואמלאהו, הרחב פיך, ביי א קרעכץ איז הרחב פיך, בדרך כלל בגשמיות, ווי מאכט א מענטש א קרעכץ? אוי! וואס האט ער געמאכט? א הרחב פיך. בגשמיות. די גשמיות איז כולו רוחניות. ווייל יעדע תנועה וואס מיר טוען איז איז א חלק פון די תי"ו תי"ו רי"ש פ"א חלקים. דאס איז המשכת הרוח. דעריבער ביי די גאנצע וועלט היינט ביי די ניו עידזש איז דא א גאנצע מציאות פון נשימות עמוקות. יא, תנשום עמוק, תירגע. בשעת מען זאגט דיר נעם אריין א רוח, טראכט פון אלע נייע גוטע זאכן וואס קומט אריין צו דיר, און בשעת דו ביסט נושף, נעם ארויס מיט אלע שלילי. זיי האבן גערעדט פון דעם היינט די לעצטע צוואנציג דרייסיג פופציג יאר, פאר 200 יאר האט קיינער נישט גערעדט די לשונות, דער רבי רעדט פון די לשונות פאר 200 יאר, נישט נאר דא, תורה ח', תורה נ"ו, איך לערן אינעווייניג, תורה ק"ח, ק"ט, דער רבי זאגט דיר קום איך וועל דיר אויסלערנען הרפיה. א נייע הרפיה, וואס קלערסטו די היינטיגע וועלט ארויסגעגעבן די הרפיה, הרפיה איז זיי זיך משחרר, זעץ זיך אוועק, נעם אריין א רוח, גיב ארויס א רוח, דער הייליגער רבי רעדט דאס אויף א פנימיות'דיגע וועג, ס'איז מלובש אין די גשמיות'דיגע וועג אויכעט, דאס איז די גאנצע סוד פון א התבודדות, דער אייבערשטער זאל אונז העלפן בזכות דעם הייליגן זמן וואס מיר איצט זיך מחבר בין השמשות פון. תשרי מיט חשוון, מיר געפינען זיך אין ל' תשרי, מען גייט אריין אין א' חשוון, צווישן א' דראש חודש חשוון, עס גייט אריין ב' דראש חודש חשוון, זאלן מיר מיטנעמען דעם גאנצן חודש תשרי, דעם גאנצן ירח האיתנים, אלעס וואס האט זיך אפגעטון אין דעם חודש, ירח האיתנים, איתן הוא במצוות, די אלעס וואס איז געווען גאנץ חודש אלול, ערב ראש השנה ביים רבינ'ס ציון, ראש השנה ביים רבינ'ס ציון, צום גדליה ביים רבינ'ס ציון. ס'איז געווען עשרת ימי תשובה, מיט א ערב יום כיפור, מיט א יום הכיפורים, מיט ד' ימים שבין יום הכיפורים לסוכות, א סוכות איז געווען, א חול המועד סוכות, א הושענא רבה, ליל שמחת תורה, שמחת תורה, שמיני עצרת, אסרו חג, מיט אלץ אריינגעפאקט, איצטער גייט חשוון, מרחשון שפתתי שטייט פון ספרים, וואס מיטנעמען, אז מ'איז ממשיך א קשר, ווי דער רבי זאגט אין תורה. ז' אין צווייטן חלק ליקוטי מוהר"ן אויכעט א תורה פון חנוכה, כפי הסלח נא שפועלים ביום הכיפורים כך זוכים לחנוכה, חנוכה איז א המשך, חנוכה איז א תוצאה פון ראש השנה מיט יום כיפור, חנוכה איז א תוצאה פון סוכות, שטייט אין ספרים, מ'האט געמאכט אכט טעג חנוכה, איינע פון די תירוצים פון אכט טעג חנוכה איז אקעגן אכט טעג סוכות, נישט געקענט מאכן קיין סוכות, די יוונים האבן נישט צוגעלאזט, בשעת מ'האט מכניע געווען די יוונים האט מען געמאכט אכט טעג חנוכה, נישט זיבן, אקעגן די שבעה קני המנורה, נאר אכט. משלים זיין אזוי ווי סוכות שטייט אזוי אין ספרים הקדושים. דעריבער שטייט אז ס'איז דא א יד, שטייט פון בני יששכר, יד פשוטה בשמים, וואס מ'קען נאך משנה זיין כל גזר דין ביז זאת חנוכה. ס'איז דער גאנצער חנוכה, דער גאנצער חודש תשרי, חודש חשוון, מיט כסלו איז איין גרויסער המשך. זאל מען זוכה זיין לערנען די תורה, וואס פאר א תורה מיר לערנען דא די תורה ח', עוסק זיין אין דעם, זיך צוגרייטן צו חנוכה, און משלים זיין בעזר השם אלע חסרונות אונזערע, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה בתורה ובשומרים מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, ארייננעמען א מנין. לפי נשימת א נייע חתך. א נייע ליכט. שטייט די ד' אותיות. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, עלמא די ברקיע רעותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקניה ויקרב משיחיה, בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן, שמיה רבא מבורך לעולם, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא, לעילא מכל ברכתא ושירתא תשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן, על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהם ועל כל תלמידי תלמידיהם ועל כל מאן דעסקן באורייתא די באתרא קדישא הדין וכל אתר ואתר, יהא לון ולכון שלמא רבא חילא וחסא ורחמי וחיי אריכי ומזוני רויחי, ופורקנא מכל מעבדים שמיא וארעא ואמרו אמן, יהא שלמא רבא משמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומיו וברחמיו ישם עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מעריב של ראש חודש.